Baleta dua na lotu sega na betena, lotu maumau, tutu kei na vunau o cakava tiko, cava tale o cakava ena maumau kevaka sa sega na ka au sa vakarau cakava oqo. Rogoca na ka e tukuna o Jisu Karisito ena Maciu wase 5, tikina e 23, 24, 25. Kevaka ko sa kauta na nomu isoro ki na valenilotu mo sa lai vakacabo isoro, qai o nanuma mai kea e dua na wekamu, rogoca ya, dua na wekamu e sini vinaka nomudrau veimaliwai, tukuna o Jisu oqo, kusa rawa, se lako vakatotolo sara, drau lai veivinakati. Biuta tu na nomu isoro ya. Rogoca ya. Biuta tu na nomu isoro, lako mada, drau lai veivinakati, qai lako tale mai, mai lotu. Au sa yaco tiko yani o yau. Na ka au via tukuna tiko qo. Tukuna o Jisu, au sini na vakadonuya nomu lotu mai qori, baleta me vinaka mada nomu veiwekani, au na qai vakadonuya. Emeni? Tukuna o koya, biuta tu nomu isoro i keri. Lako tale, lako tale. Kua mada ni se lotu. Kua mada ni se lotu, lako drau veivinakati rawa qai lako mai. E dua na ka caca veiwekani e tu qo vei keda na kai Viti. Caca veiwekani, na ca ni lomada veikarua, veiqei, veimomo, veinei. E ca tiko na lomada. Ia da lai lotu tiko. Suka sara ga mai na reli ni marama. Masu tagitagi mai, sulu vulavula. Lesu ga mai, tu mai ia tale a veikaseti i tuba. E sa noda itovo tudei tiko ya. Kena ibalebale, e tu e lomada na ca, ka dau tovurecaka mai ena vakasama me vakasucuma na kakase. Veidusi, veirubuti. Tu sara ga, sa tu mada o keda vakaveiwekani, sa qai tu na isoqosoqo lotu eda lewena, sa qai tu na veimatalotu tu qo, na kena veicati, na veidusi e levu. Koya au vinakata ena yakavi nikua, sa rogoca na itukutuku qo, vei au sa lotu sega na betena. Lotu maumau sara ga o cakava tiko qori. Ke o kila tiko ni dua na wekamu drau sega tiko ni veivinakati. Nanuma tale ga qo. Ena Maciu wase 6, ena tikina e 9 ki na tikina e 13, na masu ni Turaga. Masu ni Turaga e tiko kea. Ia e dua ga na tikina e qai sereka o Jisu. Dua ga. Kena vo kece e sini sereka o koya. Koya qai sereka o koya na tikina qo. Ni bokoca na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni qai bokoca, me vaka keimami sa bokoca. Rogoca ya. Ni vosoti au, me vaka niu sa vosoti koya. Na tikina ga ya qai sereka o Jisu. O na lai wilika na tikina e 14, 15, e vaqo o Jisu. Kua ni ko nanuma ni na vosoti iko na Kalou ena nomu ivalavala ca, kevaka o sini vosota na wekamu. Raica mada ya. Ke dua na cakacaka e tiko qo e matamu, o iko ga o kila. Na itaba, na itaba ke iko cata tiko lomamu qori, e tiko sara tiko ga vei iko qori. Kadruvi koya tiko yasamu, na kena itaba e tiko ga qori vei iko. Toka sara toka ga qori vei iko, ni sa vosa tiko ga ni qo. Kena karua, kena karua, na kena ivola tukutuku e toka ga qori nomu vakasama qori, toka sara toka ga qori. Na ka sa vosataki iko kina na vica na yabaki sa oti, o karua se o nei, sa tiko vinaka sara ga qori. Se cava? Se cava? Sa tiko sara tiko ga qori, tiko qori. Koya e dodonu me kau tani mai. Ena kau tani vakacava talatala? O iko ga mo lako vei nei, se lako vei momo, se lako vei karua, lako, isa vosoti au, sa balavu sara ga. Noqu sini dau taleitaka tu na ka au a sa tukuna sara vei au na vica na yabaki. Nomu tukuna ga ya, Jisu qai cakava na cakacaka ni veisereki. Emeni? Okay, bogi nikua, toso mada ga, laiva vei Jisu na qai cakava o koya na sema veiwekani. Au cakava mai vei, mai rukuruku. Mai rukuruku. Qai ra tukuna kece ga, isa, talatala. Ko na ka e vo tu, ko na ka dredre sara keimami sa sarava tu qo, sa totoka dina vei keimami. Kena irairai ni ka e yaco na bogi siga. Laiva vua na Kalou na Yalo Tabu ena qai cakava o koya na cakacaka. O iko toso ga, emeni? Au solia vei iko na galala na bogi nikua, nomu idabedabe qori, tu cake mada matai, tu cake. Tu cake. Lai lululu vei koya ni laga tiko na sere qo, Thy Loving Kindness. Vakadewataka na loloma kei na veivinakati ena bogi nikua. Toso. Toso, lululu mada ga vei koya tiko yasamu. Toso. Thy loving Haleluya. Toso wavoki loma ni rara qo. Toso. Haleluya. Sega beka ni o veiriti kei na ivakatawa. Dua na qase ni lotu, toso vua. Sota na ligamudrau na bogi nikua. Toso na bogi qo na wekaqu. Kune o tu vakadua. Au sega ni vakabauta ni dua e galala vei keda na bogi qo. Ena dua na itukutuku qo. Tu i lomada e levu na ka. Nomuni loloma. Kauta. Vakadewataka na loloma ni Kalou. Vinaka Jisu na loloma. Haleluya. Toso, toso. Toso, e tiko qori, e tiko qori. Sereki mo galala. I lift my hands. Please lift your hands to the Lord. Hallelujah. I lift my hands up unto thy name. Laveta na ligamu ni sa dodo oti vua na wekamu. Laveta vua na Kalou. Sa sereki, sa galala, sa savasava. Laveta, vakavinavinaka. Ni dua na yakavi vinaka. Laveta vua na Kalou na bogi nikua. Haleluya. Vakavinavinaka. Kauta na veivinakati. Kauta na loloma, na veilomani. Haleluya. Vinaka Jisu. Thank you for your love. Thank you for your love, Jesus. Vauci keda vata na loloma nei Jisu. My lips shall praise thee, Lord, bless thee. Thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than Vinaka, vinaka. Kauta tiko na loloma. Loloma e uasivi cake na bula na loloma ni Kalou. Meda veilomani. Vagadaci. Da veilomani. Loma ni noda soqosoqo lotu. Loloma, loloma. Dodoka cake na ligamu, ni sa dodo oti vua na wekamu. Dodoka ni sa savasava. My lips shall praise thee, Lord, bless thee. Thus will I bless thee. I lift my hands up. Hallelujah. Unto thy name. Au laveta na ligaqu. Ni sa dodo oti vua na wekamu. Qai laveta ni sa savasava vua na Kalou. Au laveta na ligaqu. Au vakavinavinaka. Na tebe ni gusu. Au na seretaka tiko na nomuni loloma. Tu cake tu ga, tu cake tu ga. Ni sa kunekune na loloma e noda bula, ena vakasucuma na veivinakati. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ni veiyasana e cake sara. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Luke 2:14. Ya mai lomalagi na itukutuku ya. Kauta mai na agilosi ena siga ni sucu nei Jisu. Ni rogoci au sara. Ni rogoci au sara. Joni 15:35. Ka oqo era na kila kina ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka dou sa veilomani. Na ivakatakilakila ni dua e tisaipeli nei Jisu. Ni noda isoqosoqo lotu, lotu vaKarisito, da tisaipeli Jisu, na kena ivakatakilakila oqo, ni da veilomani. Era na kila kina na lotu Hindu, Muslims, non-Christian. They will know that we are God's people, that we are his disciples, if we love one another. Ia kevaka eda veicudruvi, era na sega ni raica vakadua, sega ni kila ni da tisaipeli i Jisu. Kena ibalebale, dua na ivakatakilakila ni lotu eda lotu tiko kina oqo, ni da sa tisaipeli nei Jisu, kevaka wale ga eda sa veilomani. Bobo vata kei au na bogi nikua. Kemuni sa na Kalou. Kemuni e nomuni cakacaka na veivinakati. Lako mai o Jisu me mai vakaveivinakatitaki keimami kei kemuni. Semata na veiwekani. O ni sa Kalou ni veivinakati. Kalou ni veiwekani. Kalouca sara, kai Viti, na lotu vaKarisito edaidai, sa sega ni vakatakila rawa tiko na dina oya. Sa dui tu i lomai keimami na mata ni wai vuvu. Dau vakavure mai na wai ca, ka kauta vei keimami na caca veiwekani. Bogi nikua na Kalou, sega ni tu vei keimami na kaukauwa me keimami cakava kina na cakacaka oqo. Tu saka ga vei kemuni, au sa masu ni na vakadrodroya na nomuni dra ena bogi nikua. Lumuti kina na veibula vakayadudua kei na yalo kece ga. E bogi nikua me bogi ni veisereki, ni veivakagalalataki, ni veivakabulai. Rawa ni kau tani kina na caca veiwekani. Koya e vakatubura tu vei keimami na veileti, na veiba, na veicudruvi, na veisisivotaki, na veikaseti, na veidusi. Me kau tani, cavuraki ena yaca i Jisu. Ena bogi nikua na itovo kei na ivalavala oya. Baleta ena maumau neimami lotu kevaka keimami sega ni veivinakati. Isa Turaga, ni vakasavasavataka na nodra bula na veiwekani. Vakamataqali, vakaitokatoka, vakayavusa, vakaisoqosoqo lotu ena bogi nikua. Ni tea e lomai keimami na veilomani kei na veivinakati ena bogi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Lululu mada vei koya Josamu, taura tale na nomu idabedabe ena bogi nikua. Solia lesu tale na gauna vua na turaga ni ovisa vakacegu ena bogi qo. Vinaka, sa kerea me sa curu mai na Navuti Combine, sa curu mai na yakavi vinaka tale edaidai. Curu mai na Navuti Combine ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Dua mada vakasolia vei Jisu ena yakavi vinaka tale edaidai. Haleluya. Oti qo curu mai Rukuruku. Rukuruku, curu mai. Oti qoka. Haleluya. Na wekaqu, se totoka tiko na draki eda tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa miri oti na kena uca. Na wekaqu, se dai. Sa vakarautaka oti, sa vakadeitaka oti vei keda na Kalou ni sa tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Eda sega ni tiko duadua. Haleluya. Eda sega ni tiko duadua ena yakavi vinaka nikua. Tavia mada na tabai koya e dabe tu qori, sa mu tukuna vei koya ni sa bula e loma na Yalo Tabu. O na sega ni rai cala tiko, o na sega ni kakase, o sega ni veiqati. Ni sa bula voli e loma na Yalo Tabu. Ena donu tu na ivakaro na yalomu, donu tu nomu rai. Vinaka tu na nomu vosavosa. Toso! Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Io, sa toso tiko na cagi ni Yalo Tabu. Eda sa vakadinadinataka tiko, eda raica, eda sarava ena macawa qoka na kaukauwa ni Kalou e vakacoka tiko e loma ni rara oqo na Tabu. Ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Haleluya. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou. Na bukawaqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso sa toso sa tarai keda tu oqo. Sa yaco na bula veiyalo. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki. Haleluya, haleluya. Au reki kele na qara. Sa yaco na bula veiyalo. bula veisa. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kele na mara. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou. Na buka waqa vakalou. Na kaukauwa ni Kalou. Toso sa toso sa tarai keda tu oqo. Haleluya, haleluya. Na buka waqa ni Yalo Tabu sa sereka kece na ivesu. Meda reki ka bekala ena mara. Na buka waqa ni Yalo Tabu sa sereka kece na ivesu. Meda reki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kele na mara. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kele na mara. Sa vuabale. Sa vuabale. Haleluya, haleluya. Sa vuabale. Haleluya. Haleluya. Sa vuabale, sa vuabale, sa vuabale, dina meda kailaki mua. Sa yaco na bula vei au, sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kele na mara. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Haleluya, haleluya. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kele na mara. Sa vuabale. Sa vuabale, sa vuabale, dina meda kailaki vua. Sa vuabale, sa vuabale. Haleluya, haleluya. Sa vuabale, dina meda kailaki vua. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena yakavi tale nidai. Sa kerea me sa curu mai na cauravou e Rukuruku oqo ena yakavi tale nidai. Na wekaqu, vakabauta na icagi ni Yalo Tabu e kauti iratou mai Navuti, mai Moturiki. Ratou soko wasa mai kina ena yakavi nidai me ratou tu eke ena yakavi nikua. Haleluya, haleluya, haleluya. E sa tu qo e dua na cauravou mai Rukuruku ena yakavi tale nidai, oti qoka curu mai, masu ga, na qai tinia vei keda na cuva vei Jisu ena yakavi vinaka tale nidai. Haleluya. Haleluya. Ko Sarai beka li, vakacava? Sere qo ko laga tiko ga tiko, na sere nei tiko, na sere qoka. Au sa rai rawa. Ia na sala oqo. Haleluya, haleluya. Au sega ni kila, au kila ga. Ni lama kamboko, ia ga o. Au sa rairai. Haleluya, haleluya, haleluya. Meu ravili vei kei, me oti kina na muto. Vutugu na rarawa, dau solegi au voli. Qai cilavi au na vu ni rarama, sa i Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko sa lai beka li, vakacava? Au sega ni kila, au kila ga. Ni lama kamboko, ia ga o. Au sa rairai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaco mai ko Jisu, e kauta mai na bula. Vakacegu na marau, era dau yaco mai. Yaluma moti na rarawa, ena seavu. Haleluya, io, io, seavu, seavu. Sa lai beka li, vakacava? Au sega ni kila, au kila ga. Ni lama kamboko, ia ga o. Au sa rairai. Jisu na nomuni sala, na sala e rui vinaka. E dina ni rui ni qoi, io e tu kina na bula. Ina wekaqu toso mai, daru mai muri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko sa lai beka li, vakacava? Au sega ni kila, au kila ga. Ni lama kamboko, ia ga o. Au sa rairai. Haleluya. Vosa vei Jisu na wekaqu. Ena yakavi ni siga edai. Na sere laga tiko ka na sere, sere qoka, sere ga ni tiko. Na ka sa i ko ga lagata tiko ga tiko qoka. Lagata tiko na sere qoka, bulia na sere qo, lagata tale tiko ga na sere qo ena yakavi ni siga edai. Haleluya. Vakavinavinaka vakalevu ni sa mai kina na cauravou qoka, rukuruku ena yakavi ni siga edai. Na ka sa i, au sega ni kila, au kila ga niu a mataboko, ia au sa rai rawa. Emeni. Haleluya. Dua na veivakararamataki lako tiko loma ni loma totou, vuvale, ena loma ni wasewase, ena veikorokoro, na wekaqu sa ena macawa qoka. O Jisu sara ga, na wekaqu sa i, sa veivakararamataki tiko na macawa qoka. Haleluya. Sa yaco tiko na bula, Tauvimate e sereki na ivesu na wekasai. Ya na Jisu ga koya meketaki tiko na wekasai. Sa mataboko e liu, ia sa rai rawa na wekaqu. Ena yakavi vinaka tale edai. Sa qai ratou na masu ga. Ena yakavi vinaka nikua me ratou sa curu saka mai. Oti na masu ga sa na tini tiko vei keda na cuva vei Jisu. Ena yakavi vinaka tale edai. Haleluya. Dua tale mada vakasoso levu vei Jisu na wekaqu ena yakavi vinaka nikua. Tarogi koya dabe tu yasamu. Sa bau katakata toka qori? Taro, taro, taro. Vakacava sa katakata toka qori na wekada vei koya? High five vei koya. Haleluya. Haleluya. Na wekasai. Dodonu mo katakata tiko na nomu dabe qori na wekasai. Na vosa ni Kalou sa lako tiko ena vunau, na sere, na meke na wekasai. Haleluya. Na wekasai, da vakavinavinaka tiko vakalevu. Raica na draki, vakasautaka mada na Kalou ni a miri keda mai dua na uca. Oti sa mai cegu tu yani na wekasai. E vakatakila ga vei keda o koya ni o koya e tiko e keka. Haleluya. Au sa raica ni sa miri mai na uca ya. Au raica sa veitubuyaki vakamalua na itikotiko qoka. Haleluya. Na wekasai, sa vakaraitaka mai o Jisu sa. O ratou qo, ia, ni raica mada, ni vakabauti au mada. Nikua, ni o yau raici kemuni tiko yani. Au kila tiko nomuni tiko qori ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. God is good. All the time. Up, up, Jesus. Down, down, Satan. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya, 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 haleluya. Tucake mada, tucake mada, tucake mada na mita qori wekasai. Hallelujah. Let us all praise God here at Vagadaci. Let us all praise God. Let us praise and praise and praise. Hallelujah, hallelujah. Yo, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yo, hallelujah. Qarava ni yalomu qori na wekasai. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Io, toso, toso, Jisu na wekasai. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lade, hallelujah. Hallelujah. Io, hallelujah. Haleluya, na karamata ni vula vakaturaga qoka. Wekasai, Vagadaci kei na veikorokoro veitalanoa na wekasai. Ni tiko na ilumu ni Kalou qo na wekasai. O na sotavi vakaidina ena ilumu ni Kalou. E drodro tiko na macawa qo na wekaqu sidai. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Io, haleluya. Haleluya, haleluya. Ade. Ade ramusu. Io, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hallelujah. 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 Vosa sobu vei Jisu ena yakavi nidai, taura na idabedabe ena yakavi nikua. Hallelujah. Na yakavi nidai, au kaya tiko, dodonu me sa katakata tiko na yalomu vei Jisu ena yakavi nidai. Ena idabedabe tiko ena yakavi nidai. Hallelujah. Na karamaca ni yalomu kei na nomu bula siga nidai. Na yakavi nidai, iko gadreva na ilumu qoka me vakasinai tiko ena ilakolako qoka. Amen. God is good. Yes, hallelujah. Na yakavi nidai, da duavata tiko loma ni macawa oqo, noda laveta tiko ga na Kalou. And God worthy to be praised. Hallelujah. Na yakavi nidai, da sa vakavinavinaka tiko vakalevu ena yakavi nidai. Sa mai tini vei keda daru na cuva vei Jisu ena yakavi nikua. Ena noda rogo vunau tiko na sere kei na meke ena yakavi nidai. Na wekaqu, kila, miri mai na uca. Au miri mai na uca. Tukuna vaqo, tukuna vaqo, ena uca, na uca taumada ena yakavi nidai. Hallelujah. Na uca, na uca, na uca. E raica sara tu ga mai na Kalou ni da dabe tiko ena yakavi nidai. Father, meda vakasautaka tale mada na Kalou ena yakavi nidai. Amen. E raici keda sara tiko ga o koya. Ni kila ni da gadreva tiko meda rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi nidai. Hallelujah. Hallelujah. Isa, ni bula vinaka kemuni. Bula, bula vinaka sisita. Cava nomu rai na veika da sa raica tu na veibogi kece ga oqo? Vei ira na gone era masulaki tiko. Cava nomu rai? Cava dre tukuna kina? Isa, au dua na ka au raica i ke, taciqu. Na ivesu sa tu vei ira na gone oqo, sega ni rawa tale dua ena sereka. Eda raica tale ga i ke na malumalumu ga noda na itubutubu, e? Sa ra vakaloloma kina na gone. Ena veika e mai vesuki tu na nodra bula. Sa vakaraitaka ga ya na malumalumu ni noda qaravi Kalou, da sega ni tuberi ira vavinaka. Se cava tale na dua nomu rai? Io, kila na noqu rai o yau, kila sa malumalumu na itubutubu. E sa sega na lotu ni matavuvale. E sa sega na lotu, sa sega o Jisu na loma ni matavuvale, keda na sotava na dredre. Se cava nomu rai? Isa, na cava beka sa na kai wali ni leqa oqo, da na vataroga, e? Na cava na iwali ni leqa oqo? Sa ra vakaloloma na luveda. Ni ra sa sega tu ni kila na veivesu sa tu na vesuki ira tu. Ia, dua ga na ka meda na rai tiko, keda me sa da vaka eda lomatarotaro. Vaka eda sega ni vakabauta na ka sa yaco tu vei ira na luveda na gauna oqo. Vata na veika dredre tale sa tarai ira mai na noda tabagone, na kena na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena veimataqali. E cava beka, o cei beka na walia na leqa oqo, se o cei beka na, meda na rai beka i vei, e? Kila na ka eda raica tu na gauna qoka. Kila kevaka e dua na ka meda rai, vuna meda rai kina, a bibi meda raici Jisu. Emeni. Ni da raici Jisu, kila gauna qo sa na lotu sa yabaki 190 na yabaki qoka. Kena cabe na lotu. Vakananumi tiko na yabaki qoka. Na cabe mai ni rarama ya, lutu na vei, oti na veikenakena, lutu na iwau. Ke bale me cabe tale mada na rarama qoka. Na wekaqu nidai, me kavetanitaka na ilala qoka o Jisu. Ena ilala qoka. Ni gauna e kavetanitaka kina o Jisu, ena marama. Haleluya. Da vakavinavinaka tiko na sere oya. Totoka. Da vakavinavinaka tale ga ni sa yaco mai na gauna me da rogo ivunau kina ena vosa. Sa oti na ivunau ena sere kei na matanimeke. Me da kakua ni dau vesuki ni vunau e caka ga ena itutu ni vunau, me tukuni yani na vosa, na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou e levu na sala e vakadewataki kina, sega ni dua ga me itutu ga ni vunau. E sega. Meke qo, na sere, levu na sala, e levu na sala vakadewataki kina na vosa ni Kalou. Sa da rogo vosa ni Kalou tiko mai vakabalavu me yacova mai qo. Qo sa vunau ga, koya e tukuni vakavosa. Koya e tukuni ena sere. E vosa tiko ga ni Kalou. Levu na draki leca eda donumaka. Ia e rauti Jisu ga na draki qo, vakasausau mada i kea. Sa kala tiko na matanisiga ni toso qo. Au sa wilika tiko, sa vo ga qo e tolu na neitou program ena loma ni tolu na macawa ena wasewase qo. Tekivu mai Viro, e dua na macawa i Moturiki, sa tara mai qo na tabacakacaka o Levuka, sa voto ga qo e tolu tale na program me sa vakacavari na crusade, macawa tolu ena wasewase o Lomaiviti. Ia, eda vakavinavinaka vua na Kalou ni tiko ka liutaki keda tiko mai. Da vakavinavinaka tale ga vua na Kalou vei kemuni ena nomuni veitokoni mai ena tabacakacaka o Levuka ena yakavi nikua, vei kemudou na qase ena ivakatawa, dou muria tiko mai na ilakolako. Vakavinavinaka vei iratou mai Moturiki, ratou yaco sara mai na yakavi nikua ena noda lotu qo, ratou mai Rukuruku, ratou tiko tale ga. Da vakavinavinaka tiko vei ira. Dua na noda vakasausau levu ena yakavi nikua. Au na vunau na bogi qo, au na veisureti, au sureta na nomu bula mo lako vei Jisu. Na veisureti duadua, dodonu mo rogoca ya. Veisureti uasivi duadua me na vakaio kina na tamata kece ga. Me kakua vakadua ni ko na vakatara mo na kaya sega vei Jisu. Baleta e sega tale ni dua na inuinui ena gauna oqo. Se cava era kaya na tamata, se cava e kaya o vuravura, se cava e kaya na matanitu, se cava na kaya, na kaya na vanua, ena sega tale ni dua ena rawa ni me kaya, sega, sega ni o Jisu, e dua tale, dua tale tiko na ka. Au via kaya edaidai, na inuinui ni bula, Ni vuli, cakacaka, vuvale, vanua, matanitu, ka kece ga e vuravura, o Jisu ena gauna sara ga oqo. Sega tale ni rua. Sega tale ni rua. E wekaqu, ena yakavi nikua, nuitaka niu na veisureti, kua ni o vakasega vei Jisu. Lako mai. Lako mai. Au na veimasulaki, masulaki taumada o ira na gonevuli. O ira se bera ni masulaki, mera masulaki. O ira na gonevuli sa na qai masulaki na tauvimate. Nuitaka ni na oti ya sa na qai tini na noda lotu ena yakavi nikua. E kaya vaqo na vosa nei Jisu, sa sega ni lako wale mai na daubutako me butako ga, me ravuravu ka vakarusa. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Rua na itukutuku duidui ka via vakadewataka o Jisu me matata ki vei keda ni rua tiko na pati. E tiko e vuravura, e tiko sara tiko ga oqo e vagadaci, e tiko e Viti, ka rau veivaluvaluti tiko me baleti keda, baleti iko, baleti au. Mo kila nikua ni ko tamata. Matai ya. Kila ni ko tamata. Talatala, e mataqali itukutuku vakacava qori? Baleta e so vei keda sa sega ni kila tiko ni tamata. So vei keda sa sega ni kila ni tamata. Na tamata me veiucui kei na Kalou, tovo vata ni Kalou, ya na tamata. Na Kalou e sega ni dau vosa ca. Na Kalou e sega ni dau mateni. Na Kalou e sega ni dau yalewa, sega ni dau tagane. E sega. Tou ia, tou bulia na tamata. Vakatekivu 1:26. Me cava na tamata? Tovo, veiucui. Kena ibalebale, o yau niu tiko e vuravura oqo meu vakatakila, to reveal the image of God, unseen God. O yau meu vakaraitaka i ke, meu vakaraitaka i vakadaci, meu vakaraitaka ena tamata cala levuka vei ira na tawa lotu vaKarisito. Ni o yau a buli au na Kalou ena inaki ya, for that purpose. To be in likeness kei na nona itovo, nona rai, kena irairai na Kalou. Ke bale me dua e raici au mai, noqu itovo, noqu vosa, noqu veimaliwai, noqu veiqaravi, it's godly. Me vakalou na keda irairai, ka vakaloloma, ka mosimosi nikua. Baleta sa dua na ilawalawa lotu vaKarisito, lotu edaidai, sa sega ni vakatakila rawa ni o koya e tamata ka buli koya na Kalou. Sa mai lotu vua na Kalou, e dodonu me veibuli vou o Jisu. Karua ni Korinica 5:17. Tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou. Lako tani ka makawa, yaco me vou na ka kece ga. Laveliga mada o koya e kila ni tamata. Laveliga mada meu raica mada rai wavoki. O, so e sega ni tamata. So vei kemudou Lomaiviti qo e sega ni tamata. Oi, oi. Raica ratou mai na varada, so e sega ni laveliga mai na varada. Au sa qai laveliga. Okay. Oi, vinaka, au sa vakamarau, biu sobu, biu sobu. Au sa marau ni ko sa kila ni ko tamata. Ia rogoci au. Ni ko tamata, there are two forces besides you. Dua comes to steal, kill, destroy. Dua, I've come so that you may have life and life in abundance. Choose you this day. Digitaka na bogi nikua. Dou digidigi sara ga. Baleta na nomu choose sara ga nikua qo kei na veisiga ni mataka, o rau qo e rau na saga tiko mai na nomu bula. Se mo rawata na bula e rawa vakalevu, se butakoci na vuli, sega ni rawa. Na nomu takete kece o saga, nomu plan kece, sega ni yaco. Sega ni yaco. Kua ni o kaya vei ira na vakailavo tu qo ni ra sa rawata na bula. No! Deep inside, they don't have peace because they don't have Jesus. Kua ni o qoroi ira. Kua ni o qoroi ira. Dua na siga, the thief will steal, will kill them, and will destroy them. Dua na siga. Dua na siga. Me kua o iko. Na inaki au tu kina oqo meu vunau ena bogi nikua. Me kua ni yaco vei iko, vei ira nomu kawa, vei ira na muri mai. Na vakasama e rua oqo. Nona dau butako ni dau butako. Nona ravuravu ka veivakarusai. O yau lako tiko mai oqo meu mai kacivaka vei kemuni. You better choose Jesus. Amen, ni vakasausau i kea. Choose Jesus tonight. Why? Because he has come to give us life and life in abundance, life in its fullness, life in its totality. Na bula nei Jisu. Wekaqu, au sa via tukuna vei keda ni da tamata, eda a sucu mai. Emeni? Emeni? Sega ni dua vei keda oqo a kila na gauna ni nona sucu. Sega sara ni dua e kila. Ka yaco sega ni dua e kila. Na wai ni sucu o sucuma o sega ni o kila. Tukuna vei koya o Jisu, na wai ni sucu o sucuma o sega tiko ni o kila, o iko ka sega ni kila. E cakava na Kalou na nona loloma vei keda ena gauna ya. Gauna ya. Kana bele o na, qai vakasucumi iko, sa vulavula na wai ya, na sucu. O cei e caka, o cei tale e veisautaka, o cei e blend-taka na ka oya? O cei e blend-taka that green to become white? Who did it? Who did it? The love of God. Na loloma ni Kalou. Mo qai kania tu iko na kana bulabula ya, for you to grow. Sa o tubu cake kina. Ia au sa tara na sucu ya vakalekaleka ga. Iko a sucu mai. Kila na nomu sucu mai? Kila na nomu sucu mai? Same 127, tikina e 3, raica na gone, sa nona isolisoli na Kalou. O keda kece oqo eda gone. Se kemudou mai Lomaiviti dou sega ni gone, dou keimami qai keda tale ga dou sa bula tu i vuravura. Au taro. Iko a gone se o keimami qai keda, ai, ai, sa dua sa tu cake tu ya. E lako mai vei o koya. Tukuna vei koya o Jisu, eda a gone kece mai o keda. Na nomu lako mai ke, soli iko mai na Kalou. Raica na gone, sa nona isolisoli na Kalou. Not from mom, not from dad. No, not from your parents. It's from God. You are here because of God and the love of God. That's why you are here now. Ya na vuna o tiko kina i ke. Na wekaqu. Ya na vuna o tiko kina i ke. Na gauna sara ga oqo. Gauna sara ga oqo. Qai levu tale vei keda e vuki tani, sega ni via qarava na Kalou. Au sa tukuna tiko ga ni lomani kemuni na Kalou. Eda tamata e lomani keda tiko na Kalou. E soli keda mai ke. Sa qai mai vawelei keda o vuravura. Sa rawa na ilavo, sa tiko vinaka, sa vavale vinaka. Sa qiri na lai lotu, eda sa sega ni via lai lotu. Sa caka tiko na ituvatuva ni lotu, sa sega ni via lakova. Qarauna vakavinaka. The thief comes to steal, kill and destroy. Qarauna vakavinaka tiko ya. Ko na mai butakoca tiko na nomu bula vakayalo. Ko na mai butakoca tiko na ka vinaka taucoko e dodonu me yaco vei kemudou. Ena butakoca. Ko na mai butakoca. Da sa guilecava tiko o koya e tiko qo. Au via kaya tiko vei kemuni na sucu ya. Eda gone, eda sucu mai vua. Na tamada kei na tinada e isolisoli ni Kalou. Sa vinaka, au sa toso sara. Au kua ni tara vakabalavu na gauna. Iko sucu mai. Okay. Rogoci au sara. Ni ko sa vakaiotaka ni ko sucu mai. Tarogi koya, iko kila ni ko a sucu mai? Tarogi koya. Iko kila ni ko a sucu mai, soli iko mai na Kalou. Okay. Kena ikarua ga qo. Rogoca, very simple. Very simple message. Ni ko sucu mai, one day you will die. That's all. Dua na siga o na mate baleta o sucu mai. Sega ni o levea. Sega ni o levea. Rawa ni o levea na ka kece ni vuravura qo, rawa ni o levea. President rawa ni levea. Prime Minister rawa ni levea. Ia o mate ga ni ko a sucu mai, o na sega ni levea. One day you will die. Vakavanualevutaka vua, one day you will die. Tukuna vei koya, tukuna me kidava. Tukuna me kidava. One day, and you don't know that day. You don't know. Sega ni o kila na siga oya. That's why I'm preaching tonight. Because you don't know that date. Kevaka e tukuni mai vaqo, talatala Koroi, o iko na nomu siga na ikaciwa ni siga. Na lai mate i Vagadaci. Au bese sara ga la mai Vagadaci, au sega ni via la mai. Sega ni via la mai. A ni cava vei au meu lako mai Niua qo a ciwa ni siga? Meu mai mate i ke, au sa via bula. Emeni. Tukuna vei koya, ni ko na mate ena dua na siga, ia na siga ya o na sega ni kila. Tukuna vei koya e yasamu, siga o na mate kina e sega ni dua e kila. You don't know when, you don't know how, you don't know where you will die. You don't know. Emeni. Where, when, and how you die, all of us, we don't know. We don't know. Eda sega ni kila kece o keda qo. Emeni. Tukuna vei koya e yasamu, nomu iwalewale ni mate, kei na siga, gauna o mate kina, kei na vanua o mate kina o sega ni kila. Tukuna, tukuna me matata. Levu vei keda qo e wele tiko. Levu vei keda qo e wele tiko. Nanuma tiko o koya, oh, tomorrow will come as normal. Qarauni iko. De sa tasogo, se sa cegu na itatuki ni lali seremu qori. O cei tale rawa ni pamutaka? Ke sa lewa na Kalou, tonight is your night. O cei rawa ni tosoya? Nobody. Not the greatest doctor, physician. No. Sega ni rawa. Koya tale ga na vuni oya, e tu ga ena liga ni Kalou na ipamu ni nona uto. Tukuna vei koya tiko e yasamu, dua na siga ena cegu kina na tatuki ni lali e seremu. Tukuna, tukuna. Okay. Sa cegu ya. Ni ra na mate ko ira vakadua na tamata. Sa lesi me mate ko ira vakadua na tamata. Lesi me mate. Rogoca. Lesi me mate ko ira vakayadua na tamata. Koya ga tamata, e sa noda ilesilesi ya meda na mate. Da tu vata kece tu qo. Da tu vata tu qo. Rogoci au sara. Sega ni kilai na keda duidui qo. Sega ni kilai na keda duidui na gauna qo. Koya e lotu, koya sega ni lotu. Vinaka cake o ira sega ni lotu. Vinaka cake. Raici ira vakailavo. Eda vakaloloma na lotu. Ni kakua ni lomaleqa, ni lotu tiko ga, ni lotu tiko ga. Emeni. Era sa taro na Isireli e dua na gauna ena Malakai wase e 3. Kemuni sa na Kalou. Keimami sa rai tu yani oqo era sa toso ira na tamata ivalavala ca. Era sega ni vakabauti kemuni, era sa vakavale vinaka. Era sa vutuniyau. Keimami lako vakaloloko voli e matamu. Ni sega ni keimami vakabauta na nomuni vosa. Cava na kena betena? Ni ra vinaka cake o ira na tawa lotu. Era sa complain o ira na Isireli. Tukuna na Kalou, a cava dou sa vosa mai kina vaqori? Okay, au sa na tukuna vei kemudou qo. Qo na Malakai wase 3, 16, 18, lako sobu. Ena siga ena ia kina na veivakadodonutaki, dou na qai raica kina niu na soqoni ira na tamata, o ira na tamata lotu, me vaka na luvequ. Au na soqoni ira. Dou sa na qai raica i kea ni duatani na tamata qaravi Kalou, duatani na tamata sega ni qaravi Kalou. Emeni. Vakasausau i kea. Vakasausau i kea. Kua ni nanuma ni sa yawa na kena gauna. De o na mate ni bogi nikua, na vosa ya sa na nomu sara ga ke o sa lako vei Jisu ena bogi oqo. Emeni. Ni na qai raica sa duatani o koya na yalododonu kei koya na ivalavala ca, sa na qai raica. Gauna sa na soqoni ira kina na noqu iyau talei, dou sa na qai raica kina sa duatani o kemudou na qarava na Kalou kei koya sega ni qarava na Kalou. Lotu tiko, lotu tiko. Emeni. De yaco mai ni mataka, de yaco mai ni mataka vei koya o mate, sa tukituki mai. E nomu na tiki ni vosa oqo. Veitalia ga, sega ni tu rawa e dua na ka. Sega tiko na ilavo, sega soti sara ni vinaka me vakataki ira na tawa lotu. Kua ni o lomaleqa, nomu Kalou e kauwaitaka tiko mai nomu iotioti. Emeni. Ni ko tamata, au sa kaya tiko qo, rogoci au, da tautauvata kece tu qo. Na gauna eda mate kina, qo na gauna sa na tekivu tawase kina, duidui kina o keda kece. Keirau Keradini, keirau lako vata voli ga qo. Gauna keirau sa na mate kina, sa na duidui sara ga o keirau. Baleta lomalagi sa na kauta mai na duidui ena gauna ya. Ni rogoci au, ni rogoci au. Sega tu ni matata qo, koya sega ni lotu, veitalia tu ga, tu ga. Koya lai lotu tiko, lotu tiko ga, lotu tiko ga. Eda wele tu ga e lelevu. Gauna o sa na mate kina, au sa tukuna rawa vei iko qo. Emeni. Tukuna vei iko e yasamu, sa tukuna rawa mai qo talatala, nomu siga ni mataka. Nomu vinaka. Au kaya tiko, sega ni lako wale mai na dau butaka me butaka ga, ravarava vakarusa, dua ya. Ia au lako mai me ra na bula, ra vakalevu. Digidigi e kea. Na siga eda sa na mate kina, e E tiko e dua na siga na lesu mai kina na Turaga o Jisu. O koya na lako mai me baleti ira na tamata lotu. He will come for his church. The redeemed people. Na lesu mai o Jisu ena mai kauti ira. Au kerekere, yalovinaka, o iko mo dua vei ira. Emeni? O iko mo dua vei ira. Ia sega ni o segasega tu ni lotu mo qai dua vei ira, sega ni rawa. No. Sega ni o vosavosa ca wavoki tiko mo qai dua vei ira, sega ni rawa. Rawa ni o lotu tiko. Io, kakase wavoki tiko ga. No, no, you are not that person. Sega ni lako mai vei iko o Jisu, sega ni mai kauti iko i kea. Emeni? Au tukuna vei kemuni e rua na tiki ni Vola Tabu qo. Ena Maciu 25, na tikina e 34. Ena qai kaya vei ira o koya, dou lako mai vei au, koi kemudou sa vakalougatataki mai na ivakatekivu, mo dou rawata na matanitu. Dua ya. Dua ya. Dou lako mai. Dou lako mai o kemudou. Dou lako mai. Au kaya tiko na tawase. Ena yaco ni ko sa na mate. Dou lako mai. Dou lako mai. Kemudou sa vakalougatataki mai na ivakatekivu me nomudou na matanitu. The kingdom of God. The kingdom of heaven. Me sa nodra ivotavota na bula tawamudu. Dua ya. Na 41, qai vosa o koya ena ligana imawi ka kaya, dou lako tani vei au. Au sega ni vinakata mo na lai rogoca na vosa. This is real. This is true. Absolute truth. Au via kaya vei kemuni, mai na vosa ni Kalou e tukuni tiko qo. Ena Maciu 25:41. Dou lako tani. Sa na imatau, ena tikina e 34, dou lako mai. Kemudou sa vakalougatataki. Sa na qo, dou lako tani vei au. Rogoca, rogoca, rogoca. Listen, church. Listen, Christians. Dou lako mai. Come. Dou lako mai kemudou. Kemudou qo. Dou lako tani, dou vosota. Lako tani. Ni lako tani vei au. Dua, dou lako mai. O cei o ira qo? Qo ira na tamata era sa soli bula vei Jisu. Sa veivutunitaka na nodra ivalavala ca. Era sa vakabauti koya na Turaga o Jisu Karisito. Era sa rawata na vakabulai. Era sa vakalougatataki. Sa na kadua, dou lako tani. Dou lako tani. Dou lako tani. Dou lako tani. Lako tani. Kemudou sa cudruvi ki na bukawaqa tawaboko. Sa vakarautaki me nona na tevoro kei na nona agilosi. Listen, church. The devil and all his believers, those who swear, drunkard people, those who commit crime, fornication, adultery, o ira kece qo, all these people, get away. Go away from me. Lako tani. Lako tani. Nomudou na cudruvi ena bukawaqa. Ena bukawaqa. Sa sega ni boko. Sa vakarautaki, ni rogoca na wekaqu. Na bukawaqa e sega ni vakarautaki me baleti iko. Sa vakarautaki na bukawaqa me nona na tevoro kei na nona agilosi, e sega ni baleti iko. Baleta ga ni ko sa mai vakarorogo vua. Sa sega ni via solia na bula vei Jisu. Sega ni vakabauti Jisu. Sa na nomu ivotavota ya. Ia ni sa tatuki tiko na icegu ni bula oqori. Tatuki tiko na lali seremu. Kena bogi, ena bogi edaidai. If you are a church member, but you are still committing sin, you need repentance. O iko vinakata na veivutuni. O iko vinakata na veivutuni ena bogi nikua. Na veivutuni noda cata, rarawataka. Noqu kila, na ka au cakava tiko qo, I will die one day. And I will end up in hell. Because I don't repent. Baleta niu sega ni veisau, sega ni veivutuni. Au na tini eli. Au sa tukuna tiko ga e dua na itukutuku dina vei kemuni. Jesus will come soon. Ena lesu tale mai o Jisu Karisito. Vei kemudou e vakadaci, vei keda na veikorokoro voleka. This is good news. A wake-up call. The message of the hour. That Jesus is coming soon. Please repent and believe in Jesus Christ. Veivutuni, veivutuni. That's the only way. Veivutuni. Ni sa raica tu qo, sa yaco na mate, sa tawa sara tu ga. Keu valavala ca o yau, au sa na cemuri tani mai vua na Kalou. Ke valavala ca vinaka o Radini, ke valavala vinaka o Radini, keirau lako vata tu ga qo. Ia ni keirau sa mate ga, sa o koya lako vua na Kalou, au sa lako i eli o yau. Vei na vanua na digidigi kina ena bogi nikua. Keda vakavuvale. Keda vakaveitacini. Keda na vakarorogo tiko ena bogi nikua. Na live stream ena bogi nikua. Wherever you are tuning in. Please, you have to decide. bula tiko. Baleta sa tukuna o Jisu. Era bula tiko. Baleta sa tukuna o Jisu qo. Ko ni kurabui, niu sa tukuna vei kemudou na itukutuku qo. Ena yaco mai na gauna era na rogoca kina na domona, ko ira kece ga era mate tu ena ibulubulu. Kena ibalebale, o ira tu qo era wawa tu ena domo ni kaci. Rogoca, rogoca au sara, rogoci au sara vakavinaka. Era davo koto ya, era wawa tu ena domo ni kaila kei na davui kei na agilosi turaga, ena siga lesu mai kina na Turaga, mera na rogoca na domona ni sa lesu mai o Jisu. Era vakarogo tu kina. Rogoci au, o iko sucu, o na lai mate ena dua na siga. Ka vata sara ga ko sa tukuna tiko qo. Ni o se bera ni mate, kila toka. De o sa lai davo koto ena nomu kisi, qai vakananumi au tale mai, isa, qo o talatala Koroi sara ga vunautaka tiko na ka qo. Sa sega ni rawa ni o vakanananu ya. Rogoca, rogoca, rogoca na ka yaco qo. Rogoca. Ni ra sa rogoca na domodra, kena ibalebale era bula tiko, o iko na bula tiko ga. O iko bula tiko ga. O iko bula tiko ga. Ni na rogoca na domo ni Turaga, qo na ka qai yaco. Era na tucake mai na ivalavala dodonu mera bula. Koya veivutuni, koya vakabauti Jisu, koya lotu. Tucake me bula. Ia era na qai tucake tale ga ko ira na ivalavala ca mera cudruvi. Choose. Decide. Digitaka nikua. Koya cava o iko na vinakata mo maroroya? Koya cava? Koya cava? Mo lai davo i kea, qai rogo mai na domo, qai o tucake mo cudruvi, se tucake mo bula. E sega ni dua na lasu, me vaka ga ni siga Vakaraubuka ni mataka, Fiji Day, e dina vaka kina na itukutuku tukuni tiko qo. Na ilakolako eda sa lako tiko kina qo, mai na sucu, mai na sucu, from the womb to the tomb. Na ilakolako qo eda toso kina qo. Ia mai kea, sa na qai yaco me tadola na veibulubulu, mera tucake mai na mate. Ni se bera ni yaco mo mate, au sa tukuna oti vei keda ni da na mate ena dua na siga. Se bera ni yaco mai ya, kena bogi nikua sa takoso tiko na Kalou, me vaka eda rogoca tiko na otioti ni item se na bogi nikua. Ni takoso, ni takoso, ni takoso. Sa dredre, sa levu na veicoriti, sa levu na veitemaki. Maruana, waigaga ni veivakamatenitaki, na dauyalewa, na dautagane, bukete dole, watching pornography. Sa levu sara ga e Viti edaidai. Era lotu tiko, ia they are still committing sin. Please repent from all our sins. Meda lesu vua na Kalou ena bogi nikua. Why? Rogoci au sara. Na nomu mate dodonu mo mate kina, sa mate oti kina o Jisu. Just receive in faith that you are saved by Jesus Christ on the cross. Ciqoma ga ena vakabauta nikua. Sa tukuna vei keda na Roma wase 5 tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila vei keda na nona loloma, ni sa mate na Karisito me keda isosomi ni da sa tamata ca. While we are still sinners, Christ died. He died for us. Sa mate oti o koya me baleti vagadaci. Sa mate oti o koya me baleti waitovu. Sa mate oti o koya me baleti lewe Ovalau. Sa mate oti me baleti keda kei na noda vuvale, kei na noda kawa. He died because of you and me. We are sinners and fall short of the glory of God. And the wages of sin is death. Na wekaqu, na wekaqu. Kemudou na wekaqu. Lomaiviti, au challenge-taki keda na bogi nikua. Sa rawa tiko ga mo vakarorogo ki na domo ni tevoro ena ka sara na mai cakava o koya vei iko. He comes to steal, kill and destroy. Se mo sa na vakarorogo na domo i Jisu, niu sa kaci yani ena bogi nikua. He's waiting for you. He wants to receive you and set you free tonight. If the Son sets you free, you will be free indeed. John 8:36. Please, my brothers and sisters in Christ, au sa sureti kemuni ena bogi edaidai, please, you come to Jesus. Nanuma sara tiko. Jisu sa mate oti o koya mai Kalivari, kauveilatai, liviraki na nona dra me bokoci kina na noda ivalavala ca. E tukuna o koya, Tamaqu, Tamaqu, isa, vosoti ira mada qo me ra kua ni cudruvi, baleta o ira sega ni kila na ka era sa kitaka. Isa, bogi nikua, na wekaqu, e dua beka e vakayaco ivalavala ca tiko. Sega tiko ni kila o koya na veivakabulai levu sa caka oti mai Kalivari 2000 years ago. Sa cakava oti kina na Kalou me lauvaka o Jisu Karisito na Luvena, me rawa ni bokoci kina na noda ivalavala ca. Baleta tukuna o koya, "I have come so that you may have life and life in abundance." Sa lako mai o koya me mai rawati na bula, bula rawa vakalevu, na bula rawa vakalevu, na bula tawamudu. Ya na ka e vinakata o Jisu na bula. Ni ko sa lako mai vei Jisu na bogi nikua, na ka kece e tasogo e tadola. Mata ni katuba e tasogo, ena dolava o koya. Na mata, na gaunisala kece e tu kina ka vakalatilati, ena caramaka, ena dolava vei kemudou na mata ni katuba lelevu. Ni ko sa ciqomi Jisu ena bogi nikua, baleta o koya e kauta tiko mai na bula e rawa vakalevu, veivagadaci, veiwaitovu, veilevuka, ena loma ni yanuyanu. Jisu e kauta tiko mai. Sautu na vanua, katoa na iqoliqoli, talave na vuli, rawa ka ena basika, ena sautu ni Kalou oqo, ena vakasaututaki keda. 'Cause I know the plans I have for you, declares the Lord, the plans to prosper and not to harm you, to give you hope and a future. Sa tu oti tu na nona ituvatuva na Kalou vei kemuni. You just come to Jesus. Come, lako mai. Ni gole mai vei Jisu. Sureti kemuni ena bogi nikua, you come. Come. Ke o sa via solia na bula vei Setani, tiko ga, kua ni lako mai ke. Au sega ni mai kaciva na tamata e via lako vei Setani. Kena ikarua, au sega ni mai kaciva e dua e yalo dodonu. Au mai kaciva na tamata ivalavala ca. Ia sa ivalavala ca na tamata kece ga. Koya ga ivalavala ca, au sureti iko lako mai ke. Ke nomu bogi nikua. De na tasogo na tatuki ni lali e seremu ena bogi nikua. Sa kena bogi, you come, you come here. Lako mai, lako mai vei Jisu, mai. You come, mai. Iko sa kila na ituvaki ni nomu bula, that you will die one day. Judgment day is coming soon. Siga ni noda veilewai. Jisu sa mai cakacakataka oti to set us free. Me sereki keda, Jisu sa kacivi keda ena bogi nikua. Sega ni o lako mai lotu Wesele, o lako mai vei Jisu. O lesu tale nomu lotu, nomu lotu o lotu tiko ga kina. O lako wale ga mai vei Jisu ena bogi nikua. Mai soli iko vei Jisu, me rai o lomalagi. Baleta o lomalagi e raici keda tiko mai. Ni ko sa lako mai vei Jisu ena bogi nikua, dolava na yalomu. You confess your sins. Vakatusa nomu ivalavala ca ena bogi edaidai. Sa tiko o koya na bula. Sa tiko o Jisu, you will live. Sa tiko o Jisu ena bogi nikua na bula. Nanuma nomu bula. Nanuma nomu matavuvale. Lako mai vei Jisu, kauta mai nomu leqa qori. Kauta mai nomu lomaocaoca qori. Kauta mai nomu tavutu, nomu tao, nomu galili, nomu kavoro. Kauta kece mai vei Jisu. He's here to save you, to heal you, to redeem you, to deliver you from all bondage, set you free from all curses. He's here. He's waiting for you tonight. You come. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Mai. Kua tale solia nomu bula vei Setani. Kua. Ke o sega ni lako mai nikua, you are committing your life to Satan. Come, commit your life to Jesus. Surrender your all, your family, your vanua, your everything. You surrender it to Jesus Christ. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. He's waiting for you. Come. Dou lako mai, dou lako mai, ni lako mai, lako mai, lako mai. Eda na veilewai kece. Indians, Chinese, Hindus, Muslims, Christians, there is a judgment day coming. You better choose today. Choose Jesus Christ. Come. Vakabauti koya ena bogi nikua. Sega ni dua ena vo. Sega ni dua vei ira e tu ena ibulubulu qo ena vo. Eda na tu cake kece. Tonight is your night. While you are still alive, please choose Jesus as your Savior. He's the only hope, our Redeemer, Jisu Karisito. He's your healer. He will heal. He will heal. He will heal. He will save. He will save you. Koya ena sereki iko, koya ena vakabulai iko. Vakayalo, vakayago. Dolava na yalomu vei Jisu ena bogi qo. O iko lako tiko mai vei Jisu. Sega ni o lako mai mo mai lotu Wesele, sega. O iko lako mai vei Jisu. Nomu lotu e rawa ni o rawata kina na bula tawamudu. O lako ga mai vei Jisu na bogi nikua. Nanuma ni ko a sucu. Dua na siga o na mate. Ia mai na ibulubulu sa wawa rogo kaci tu kina. Ni na tucake kina o ira na ivalavala ca me ra cudruvi, kei ira na valavala dodonu me ra rawata na bula tawamudu. Digidigi na bogi nikua. De sa yaco mai na nomu siga na bogi nikua. Sa tasogo kina na pamu ni uto qori. Sa cegu na itatuki ni lali kei na bogi vinaka nikua. Sa tiko o Jisu. O na bula. O na bula. Sa inuinui ni vuvale. Sa inuinui ni vuli. Sa inuinui ni bula vakailavo. Sa inuinui ni itovo vinaka. Sa inuinui ni bula. Jisu ga. Jisu ga. Thank you, Jesus. Oh, vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu. Thank you, Jesus. Vinaka Turaga. Wekaqu, sega tale ni dua na ka e tautauvata kei na lako vei Jisu. Sega tale ni dua. Masu vata kei au na bogi nikua. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakabauta. Kau sa dolava kina na yaloqu vei kemuni, ka sureti kemuni mo ni mai noqu Turaga, noqu Kalou, ka noqu iVakabula. Ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca meu savasava. Au sa soli au vei kemuni, ni tauri au meu nomuni. Au sa vakabauta niu sa rawata na bula, na bula e rawa vakalevu, na bula tawamudu. Emeni. Kemuni sa na Kalou levu na Tama i keimami. Kalou cecere e dua bau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na bogi nikua. Kei na yalo ni sa vakasuka lesu, me lesu vei kemuni, me rawata na bula. Sa lekaleka na gauna. Kemuni sa na Kalou, vinaka vakalevu nomuni veiciqomi ena bogi nikua. Sa masu ni na vakasavasavataki ni bula ni ra sa veivutuni. Sa vakatosoyi ira na bogi nikua. Ni sa na vakasavasavataki ira me ra dodonu savasava e matamuni, ra tu vakarau tu. Ke o ni na mani lesu mai na bogi nikua, se yaco mai o mate vei keimami, keimami sa vakaio oti. Me keimami sa na lesu yani vei kemuni Turaga. Me sa vakabauta, me sa na rawata na bula, na bula e rawa vakalevu, na bula tawamudu. Tu vei kemuni na Kalou. Ni lumuti ira ena ilumu talei Turaga. Ni ciqomi ira me ra sa nomuni ka maroroi ira me ra sa rawata na bula, bula e rawa vakalevu tu vei kemuni. Me nodra ivotavota ena yakavi nikua, nodra vuvale, nodra bula vakaveiwatini, sa vakalougatataki mai vei kemuni. Me ra sa suka nikua, sa lesu, me ra tamata yalodina, qaravi kemuni duadua ga. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka. O lomalagi dau vinakata na soli bula vei Jisu, tamata e lesu vei Jisu. Koya e vinakata. Ke dua wale ga e lesu ena bogi nikua e marau o lomalagi. Ni rogoca, e sega tale ni dua na ka e marau kina o lomalagi. Ke dua e lesu nikua, rogoca sara. E sini marau o Vagadaci, sini marau o Lomaiviti, sini marau o Viti. E marau sara ga o lomalagi. Na ka kece e cakava tu ga, sega tale ni dua na ka e marau ki lomalagi, e marau ga o lomalagi ni dua e lesu. Koya sa bera soli bula vei Jisu, qai mai soli bula qo, se o matalotu cava, matalotu cava, sureti tiko lako i saqa matau, ratou sa wawa tu kina dau veiqaravi, lako i kea. O lako ga i kea lai volai na yacamu, nomu isoqosoqo lotu. O iko na vakau lesu tale na yacamu ina ivavakoso lotu o lewena, ke o lai papitaiso tabalomoce, qai lai papitaiso yani kina, na kena ivalavala cava, lako kina. E sega ni o kua ni o ririko. Lako mai ke, o sega ni mai kauti iko, au sega ni mai veitokitaki o yau. Au lako mai qo mai veivakalotutaki. Emeni. Au sega ni mai via toki iko mai keri ki ke. Au mai vakalotutaki iko ga mo sota kei Jisu. Lako i yasaqu imatau. Se o matalotu cava, lako. Toso. Toso. Ke o se bera ni soli bula vei Jisu, mo sa qai nikua qo, Turaga, au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Lako i kea. Toso sara ga. Toso sara ga. Dua ga e toso qori, e toso kece na tamata. Dua ga e doudou me toso. Toso. Kua na veivosaki, e dui lewai koya na ka qo. Kua ni dua na vosa i keri, toso ga ke o via toso. Ke o sega ni via toso, kua ni toso. Lako i kea. Toso, toso. Levu qo sa bera ni soli bula vei Jisu, ni toso kea. Ke o sa sega ni via toso kea, o sa soli bula tiko ga vei Setani. Io, Setani e lako mai me mai vakamatei iko, vakarusai iko. Butakoca nomu vuli, butakoca na ka kece ga, o sa via tiko ga vua. Ni tu qo o Jisu me solia vei iko na bula e rawa vakalevu, lako i kea. Toso. Lelevu e tu qo sa bera tiko ni soli bula vei Jisu, toso kea. Toso, qase, gone, matalotu cava, lako mai. E dodonu mo soli bula vei Jisu. Kila ni ko sega ni solia nomu bula vei Jisu, Jisu e sega ni lewai iko. O iko mo solia yani, ena qai lewai iko o Jisu. Baleta rogoca na ka e tukuna o koya, raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki, kevaka ga e dua e dolava. Kevaka ga, qo, sa soli bula vei Jisu, sa dolava na yalomu me qai curu o koya. Ke sega, o iko sogota tu ga, veitalia na balavu ni nomu lotu. O iko sa sogota tu ga na katuba, Jisu sa tukituki tu ga. Lako i sinai, toso, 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 toso sara, toso. Lelevu qo sa bera tiko ni soli bula, toso, toso kea. Toso. Toso, qarauni Setani. O Setani e sagai iko tiko me kua ni o lako vei Jisu. Mo madua tiko na lako vei Jisu. Toso. Toso. Toso, qase, gone. Lako i ke. Nomu siga ni bula nikua. Nomu siga ni bula. De tukituki mo mate na bogi qo, sa na qai cava? Au dau talanoataka vakawasoma. E dua na cauravou a gauna ni veisureti qai tu ga mai vakayawa, sega ni via lako mai o koya. Sega ni via lako mai, ra lako mai kece qo, koya e vakarai tu ga mai. Koya qo, mataka ni siga ga tarava lai Kilipati, kati koya na qio, mate vakadua. Sa bera. Sa kacivi oti qai sega ni via lako. De dua tiko qo, vakarorogo tiko mai. De na qai basai iko na mataqali madigi vata ya, vinaka cake, sa vakatulewa, toso rawa. Toso na bogi nikua. Emeni. Emeni. Dua na cauravou, masulaki koya oti ga ni kau yani me tauvimate, masulaki koya oti, sa tarogi koya, ei, o iko sa soli bula vei Jisu? Tukuna o koya, sa bera. Ia meu na qai masulaki iko vakacava ni o sa bera solia tu na bula vei Jisu? O Jisu sega ni lewai iko, me qai vakabulai iko vakacava ni o soli iko tu vei Setani? Vinaka cake mo soli bula. Qai tukuna o koya, io talatala, au sa via soli bula. Qai soli bula. Soli bula, keirau cakava vata na masu vata ga qo, masu oti ga, sa ratou lesu tale. Mataka ni siga tarava, sa ratou qiri mai nodratou vuvale, talatala, keitou sa marau. E cava? Sa mate o koya. Ai, dou marau vakacava? Keitou marautaka, baleta ni sa soli bula oti vei Jisu. Ya na ka marautaki. Me dua e mate, da kila ni sa soli bula, lotu vinaka tu. Ia ni dua e mate, qai mateni wavoki tiko, da sa cata mada ga na lai lagasere vua ni sa mate. Sa cata mada ga na cakava na kena lotu. Vei kemuni kece sa tu qo, kemuni sa soli bula oti kece qo. Rogoci au, na tamata soli bula e tamata dau lotu. Dua ya. Rogoca, tamata soli bula e tamata dau lotu. Ke o soli bula tu sa segasega ni dau lotu, rogoca. Sa soli oti tu na bula vei Jisu. Ia o iko sa dabe tale na idabedabe ni veiliutaki vakaloloma, nomu Turaga sa dabe i ra. O iko sa lewai iko tale tiko. Baleta o iko dodonu mo lai lotu ena gauna sa dodonu mo lotu kina, nomu isoqosoqo lotu. Emeni. Dodonu mo lai lotu. Ke tiko i ke so, sa dau vakalala valenilotu tiko, au kerekere, vakavouia nikua nomu bula mo sa tamata dau lotu. Rogoci au sara, na ilakolako oqo ena lai cava i valenilotu. O lomalagi e tu ga kina valenilotu. Setani dua na ka. Vakatakila 7:15, 17. Era na qaravi koya ena nona valenilotu. Tiko mai kea. Siga kei na bogi. Ena tiko vata kei ira ko koya. Na Kalou o sega ni raica tiko oqo, sa na lai raica ni o qaravi koya mai kea. E caka na lotu. Ia ke o vucevucesataka na lotu i ke, koya mataka lailai mada keitou na lotu Wesele, masu mataka lailai o yali. Siga levu ga lai lotu vakaleleka, sa bera vunau sa i tuba tale. Yakavi o yali tale. Ke o sa vucevucesa na lotu i ke, o na lai lotu vakacava i kea? Baleta mai kea e 24/7, 24 hours a day, 7 days a week na lotu mai kea. Continuous, ongoing. Sa vucevucesa i kea, o na qai rawa vakacava i kea? Forget heaven. Forget heaven. Ke o sa vucevucesa tiko na lotu i ke, you forget heaven. Remember hell. Remember hell. You are going there. Amen? I'm an evangelist and I don't apologize for that. you are going to hell. Vakadodonu sara ga ni. Tevoro sa rai vakasasaga vakua. Rogoci au, lako i lotu. Emeni? Soqosoqo lotu lavo lewe na, lako tiko kina, lako tiko, vakamatautaki iko kea. Baleta na ka au raica tiko qo, vei keda na kai Viti. E sinai na community hall na bogi ni Vakarauwai, e lala valenilotu na Siga Tabu. Ia au via tukuna vei kemuni, nanuma sara ni o qai via saga tiko na matau, na levu vei keda qo e matau ga na community hall. Veisoqo kece ga tu kea. Valenilotu, sega tiko ni lako. Rogoci au. There is no community hall up there in heaven. Rogoca sara. Sega ni dua na community hall. If there is no community hall, o iko dau lasalasama tiko i ke. O na qai lai tini vei ni sa na oti nomu bula i ke? Ni o dau lasalasa tiko na community hall. Ni sega mai kea. I vei na vanua lai cava kina? You are going to hell. Ni qarauna sara vinaka, sa tubu tiko i ke na vakalala valenilotu vei keda. Levu sara ga na segasega ni lotu. Ni lesu, vakavoui nomuni bula. Kena karua, wili Vola Tabu. Wili Vola Tabu. Wili Vola Tabu, wili Vola Tabu. Vosa ni Kalou me vakararamataki keda na Viti butobuto eda sa tiko kina qo. Lako tiko lai wili Vola Tabu. Ke o sa segasega ni dau wili Vola Tabu, o iko rawa na kauta mai vei na bula? O iko kauta mai vei na bula? Ni sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, e bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusu ni Kalou. Maciu 4:4. O na qai bula vakacava? Bula vakacava nomu bula vakayalo? Sa na sega ga. Sa na mate ga, sa na mate. Lai wili Vola Tabu, emeni? Wili Vola Tabu me vosa mai vei iko na Kalou. Qai dau masu lolo, o iko mo vosa vua na Kalou. E vosa mai na Kalou ena nona vosa, wili Vola Tabu. O qai o masu vua, sa sota ya. Ia kevaka o dau masu tiko ga, rogoci au sara, na failure levu ni Christian qo. Failure levu ni lotu vaKarisito. Levu ga na masu. Lailai na wili Vola Tabu. Unfair. Se cava? Unfair. O iko ga mo vosa tiko yani vua na Kalou. You don't allow God to speak to you. Sega ni o vakatara na Kalou me vosa vei iko, o qai o via vosa tiko ga yani, kere, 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 kere. Tukuna tiko mai na Kalou, unfair tiko na ka o cakava tiko qori. You don't listen to me and you want me to listen to you? Sega ni rawa. Me qarauni vakavinaka. Ke o sa tamata dau masu, ia mo tamata dau wili Vola Tabu. Emeni? Let God speak to you. Okay, sa vinaka. Ya na kena. Lako, lai lomana na wekamu. Emeni? Kua vakadua ni o tiko vei iko e dua na cata tiko na wekamu. Kua. Sa bula tu vei keda na kai Viti qo na caca veiwekani. Kua. Vakamatea. Baleta e lotu sega ni donu ena mata ni Kalou na lotu o cakava tiko qori. Emeni? Lomana na wekamu. Ya tale e dua na itatau o kerea. Vakavinakataka nomu veiwekani. Ke o kila ni dau vure mai lomamu e dua, o kila tiko ni lako, lako ena doudou. Mo rawa ni o sereki mo galala. Me rawa ni donu nomu lotu ena mata ni Kalou. Emeni? Kena iotioti. Kena iotioti. Bibi sara qo. Gauna sa donumaka qo o Viti. Ni vakawaqara tale mada na icabocabo ni soro mai na nomuni veivalevale. Emeni. Ta, light the fire of your altar. Ena mataka kei na yakavi. Emeni. Emeni. Mataka kei na yakavi. Au na ivakadinadina levu. Au vunau, au tukuna tiko na ka qo baleta au cakava tu mai sa 10 na yabaki qo. Sa toso tamata lalai na luvequ qo. E noqu cakacaka tu qo. Au turaga ni koro mai na koro. Au manager ni koronivuli. Au toso tu ga mai na koro au. Ia qo sa mai liuliu tu ni veivakalotutaki. Kei na ka kece sa tu qo. Na ka keitou sega ni dau calata qo. Au vakavulici iratou kina na gone. Lotu vakamataka, lotu vakayakavi. Sega ni rawa ni cala. Au vakawaqaca toka ya. E sa bless-taki keitou kina na Kalou. Tou vuvale, ratou na gone qo, ratou sa qarava tu na cakacaka levu ni veivakalotutaki. Ratou sega ni vulica na ka kece qo. E solia ga vei iratou na Kalou me ratou cakava. Ia, au via tukuna vei kemuni. Na vinaka ni noda Viti ni mataka, you light the fire of your altar. Noda veivalevale. Emeni? Kua ni lomaleqataka na luvemu ya. Cabori koya tu ga vua na Kalou. Veitalia nona duki, veitalia nona vakaveitalia. Na Kalou na qai veisautaki koya. Tukuna o koya, sa noqu na yalo kece ga. Na yalo ni qase, na yalo ni luvena e noqu ga. Emeni? Koya na gone duki ya, na gone veitalia. Masulaki koya toka. O na qai raica ga, sa veisau mai o koya. Veitalia na kana maruana se cava. Masulaki koya. E malumalumu na kaukauwa ni maruana, e kaukauwa cake na Kalou. O ira tamata high sara tu ga ena maruana. High sara tu ga ena maruana, ra mai tiko ni veivakalotutaki. Era tukuni yalotaka ni ra mai sereki. Ia era high sara tu ga mai. Ke bale e kaukauwa cake na Kalou kei na nona vosa mai na maruana high. Se cava? Ia sa vinaka, au via tukuna vei kemuni. Ni yalovinaka sara na tama. Mo ni vakaqaca tale mada na icabocabo ni soro mai vale. Emeni? Na yadra tu na veita, kua mada na yadra vakasivia tiko ta. Da sa tekivu lotu tale mada vakavuvale. Me ra bula o ira na luveda tu qo. Emeni? Kucu na ka kece sa bini tu qo. Kila na cava, vei au mada. Ni vakabulabulataka na lotu vakavuvale. Ya na ka era cakava tu mai na noda qase. Levu vei kemuni qo sa kila tu ni a susu mai na mataqali draki ya. Eda sa mai bula ga ena draki vou qo ni veivakatorocaketaki ni veika tale eso. Sa mai biuta tani o keda. Ia au a kila tiko na noqu ta noqu na a cakava tu mai ya, au mai cakava o yau, au sa raica kina ni keitou bula. Au kerekere ni yalovinaka. Ke via bula nomudou vanua, me ra bula o ira qo, waqa tale mada na icabocabo ni soro mai vale. Sa donu. Lotu, wili Vola Tabu, masu, lolo, kauta na veilomani, ni veivinakati, kena iotioti, qai tekivu na icabocabo ni soro mai vale. Taravou tale, taravou tale, waqa tale. Me qaravi kina na Kalou. Emeni. Sa vinaka, lululu mada vei koya Jisamu, daru lako. Daru kerea na Yalo Tabu ni Kalou me vakavouya nodaru bula ena bogi nikua. Matalotu cava, matalotu cava, lako. Lai qarava na ka e vica au sa tataunaka qo. Lako, lesu tale. Sa donu, toso yani, da suka lesu tale yani, suka lesu tale yani. Okay. Gonevuli, gonevuli, kevaka o via masulaki, kena gauna qo.